Başlat hazır. Uyuyor, git çıvar ısındı mı? Ne yaptıran ol? Ne yaptıran o canım ha? Привет, привет, привет. Bir uç kutu yürüyene sen tespim mi? Hey! Ben bir nesi baykadım mı? Jigi men bir nese baykadım. Men bir nese baykap koydum. Hagi bagi jok. Ne istedin o? Basın jılıvan son görüş. Belki kıdırıp jürgen gezimizde. Opa, ne oy mu? Opa, taptım. Sadece ölmelik bir düğün tema yok yani bir de. Daha da birini taptım. Şimdi kalay minimiz dostlar. Onun tübüsü şimdi kalay minimiz. Эй, блайнан ашу керек ана есікті. Не, қиналып жүрмін мен аяқта. Мен соңғы бәлен табу керек енді. А, мүдір ғой мені. Не болды? Ема достар енді мына ойынды кәдімгі өздерің ойнайтын болсаңдар қызық ойын екен. Және де достар енді YouTube каналыма тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Бұл жерде розыгрыштар болатын болады. Вот так вот. Еба. Бұл нәрсе істеп отырмын. Ойбай, ойбай, кетіп бар. Еба! Уэээ! Ааа! Короче, мышканың мына жері сол қолын лақтырады, оң жағы оң қолын лақтырады. Еба! Ашамыз ол. Еба, күшті ғой! Ха-ха-ха! Ойбай, тез жүрмеш! Но жаңағыдай не ғой, доғы түсетін ғой. Ой, ақмақ. Жаңадан бері жынды болып отырсам. Ой, бір сорлы. Еба, біз бір жаққа кетіп жатыр. Мына ойын кәдімгі қызық екен достар, келесі видео тағы осындай ойындар болатын болады. Қорқынышта тағы да қандай ойындар білесіңдер, соны түсір деп жазып кетсеңдер болады. Досым есімде қанша. Ойбай. Мә, шешпеймін, болды, шешпеймін. Кеттік. Мә, қандай қорқынышта. Мен бір жерге кетіп әкеп тастады. Не, короче, бір нәрсені әкелу керек ойын.
Kötü gömü dediğini. Sen de mi aldın ki YouTube kanalında itip bitken bu adı mı? Account, Fikar account'a rozgırış bulup jatır deyip. Zor rozgırış doğrula. Oraya bera, itip edeyim. Короче, болсын не істеу керек? Болсын мен айтшы барнама тіркелу керек, және де осы өздеріңнің үш достарыңа осы видеоны жіберулерің керек. Сосын тағы не? Тағы не айтып кетейін бе? Осы видеода қайса көру керек. И все. Так. Юма. Бұл жерде, короче, не істеу керек екенін білдім, біткен сияқтымын деп қоямын. Мен арық жетке өткілу керек қой маған. Істейміз енді. Жүгіріп өтіп кетеміз бе? Опа. Бұл жерде бір нәрсе болды жаңа. Стилді ойым. Айбай, ойбай, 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 көтімай, көтімай. Фар қосылмайды, короче, мен төбедегі светіп па... Ойбай. Еба, не нау? Мә... Сау болып. Еманы кәдімдей. Оп. Мені қорқынышты достар енді. Осы ойынды өздерің ойнап көріңдер, қалай болатынын көресіңдер. Тек қана жалғыз ғана ойыншы осы келатыр өзімен өзі. Осыны алып анаяққа қою керек секілді менің ойымша достар енді. Еба. Келесі есікке барамыз. Ай, бұл шын. Еба. Мә, мұна ойынды вообще ойнамаңдар. Пи, пи. Еба, еба. Көрінде ма? Мен наушигім сұрау сұру аған соң, прикин. Так, басына кіреміз. Еба, қарайшы сен. Кей бері, кел. Төлсесің ма, бірге бір. Келші же, қорқпайсың ол, короче. Пожалуйста. Тиспеш. Ай, бұл. Кәдімде қорғаныш деген ойын.